من أخلاق النبي, пайхамарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш дуьйцу хьадис ду кхара. Делахь ма чӀогӀа хьадис ду хӀара, да. Божаршка дӀаала дезаш ду кхара чуьра. Тхуна ца хууш оха лар ца деш хӀума ду кхара, массара а лар ца деш. ХӀара цхьа хьадис лардича дуй, шуна а чӀогӀа атта хир дара, божаршна а атта хир дара, массарна а атта хир дара. عن أبي هريرة رضي الله عنه, дукха цо дийцинарг, Дела реза хила цунна, قال, цо элира: ما عاب النبي طعاما قط. Цкъа а пайхамарса яа хӀуманна Ӏоттар ца йина. إن اشتهاه, цунна езачу хенахь яа хӀума, яа хӀума хьалха вахьийна шена езачу хенахь, أكله, юура цо и. Хьан йина цхьа яа хӀума? О, ма дуьра ю, ма теза ю, ма къаьхьа ю, ма иштта ю, бохуш, цхьа а хӀума ца дуьйцура цо. Шен хьан йиллина яа хӀума яц. Шена езий, юура цо. وإن كرهه, ца еза-кх, адам ма дуй и. Чам бац, мерза яц, дика яц, تركه, юьтура-кх цо и просто. Ца юура-кх цо. Ца йиъча ма ваьлла хьоьга ницкъ а бохуш мила ву. Яра иштта хӀун йинай, хӀара муьста юй, мерза яций, къаьхьа юй бохуш, и хӀума лелош ца хилла-кх цо. Кхин пайхамарий кхечу хьадисехь дийцина цхьа гӀиллакх дуьйцу ас. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана цхьа стаг хилла боху, цхьа асхьаб, цхьа бедуин вуй, тӀе а веана, кемсаш елла хилла цо цунна. Камасаш юй. ТӀаккха совгӀатана елларг хьаоьцуш ма хилла цо, совгӀат елла, важа пайхамарс хьаэцна чам баьккхина. Юха чам баьккхинчул тӀаьхьа кхин шен юххе асхьабашна яла а ца луш дӀайиъна-кх цо уьш кемсаш шаерш, шаерш боху, цхьа къаьхьа дихар ма дац, шен елла кусок дӀайиъна. Асхьабаш цецбовла, асхьабаш хӀунда бовла цец? Даиман иштта цхьа хӀума еанчу хенахь пайхамарс йоькъуш хилла-кх, вукхарна луш хилла-кх. Ахьа яа, ахьа яа, дӀайоькъуш хилла. Данный момент ца елла цо. Наперёд забегать ма де. ТӀаккха асхьабаш важа дӀавахана, важа воьлуш хилла-кх, яа мел ю дуй, важа Ӏарбойчохь, акха Ӏарбо вуй, цхьа бедуин ца хуьлу цхьа хутаршка Ӏаш. Цунна самукъадолуш хилла иштта, пайхамарс юуш, шайга цо дӀаюуш самукъадолуш хилла цунна. Пайхамар иштта юьхь вид подавать деш ца хилла, цхьа мерза йолуш санна вид деш хилла цо. Кхеташ, даже вукхунна дӀа а ца луш юуш хилла, вукхунна вообще чӀогӀа самукъадолуш хилла. Ай, ма. В точку дуй. Ма чӀогӀа кемсаш хилла сан енарш боху. ТӀаккха асхьабаша хаьттина: «Я РасулаллахӀ, и дӀавахча, иштта хьалха тхуна яла ма лора, хӀунда яла а ма ца елла?» аьлча, чӀогӀа муьста яра уьш аьлла цо. Муьста яра уьш, делахь ас шуна еллахь, аша цхьаммо, и ма муьста ю аьлла цхьа ара дара, тӀаккха иза цунна халахетар дара. Цунна и хала ца хетийта, айса дӀайиъра ас аьлла цо. Муха хета шуна, кӀант? И ду гӀиллакх, и ду лерам, ларам, иштта хила дезаш ду вай. Цхьа масане цхьаммо хьайна цхьа Ӏаж белли, кемсаш елли, я цхьа мандарин, например, основном мерза а, муьста а, къаьхьа а хуьлу-кх. Мандарин елча ду, бат ца шайтеш, аккуратно хьайн. Как будто мерза йолуш санна, еа ахьа магилларг. Ца еалуш ерг, Ӏадитта, цхьа жима кхалла а кхалли, цхьана хьошалла вахча цхьа, о, яра ма къаьхьа ю, хӀара ма муьста ю ца бохуш. Хьайна езий, хьайн мерза хетий, еа, хьайна ца езий, хӀумма ма ала оцу. И ду шуна, чӀогӀа гӀиллакх ду шуна. И ларделаш. طريق الجنة وطريق النار. Ялсамани боьду некъий, жоьжахати боьду некъий. Детталохь дитта. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна. Делан Элчано аьлла аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: حجبت النار بالشهوات. Жоьжахати го бина ю-кх боху, жоьжахати юй, дегӀан безамашца. Хьан дегӀан лаамаш буй, цуьнца го бина ю. То есть хьан дегӀан деза-дезарг хьо леладан волий, жоьжахати чу хьо чу воьдуш ву хьуна бохург ду. ТӀаккха: وحجبت الجنة بالمكاره. Амма жоьжахати дегӀан безамашца го бина ю, амма ялсамани хьан дегӀан ца дезаш долу хӀуманашца го бина ю. То есть цу ялсамани чу кхача хьан дегӀан ца дезаш дерг дан деза-кх ахь. Хьан дегӀан ца деза Ӏуьйламаза хьалагӀаттар. ХьалагӀатта, Ахьмад. ХьалагӀатта, Ӏусман. ДӀакерча, хьакерча, хьаена. Ум, разум, синкхетам хьабена. Сам ца ваьлча, дан хӀума дац хьо, ша метта ца вогӀуш. Раз а кхетта-кх, что ша дийна вуй, сема вуй, Ӏуьйре юй там. Сама а ваьлла Ӏалар, иза чӀогӀа недостаток ю. Иза мегар дац ни в коем случае. Оццул и кийла, ши кийла, ил шарчо юрах дӀатаса доьналц волуш волу сага, хӀун дан вала, до цхьанхьа ваха а вахана хӀун дан вала. Хьанна хӀун гӀо дан вала иза? Бусулба дин хӀун накъостал дер ду цо, элементарно Ӏуьйламаза хьалагӀаттош ца хилча. Боху Ӏелам нах. Цундела дегӀан безамаш буй, хьарам чохь ларло, бӀаьрг ларбе боху, масалан. Я до зударшка, масалан, ца мегаш агӀор кеч ма ло боху. хаза хьажо хӀума тухий ара ма болу баха. ТӀера бедар лерг хилийта баха. Делахь хьан дегӀан деза-кх и хӀумаш. Зударшна деза, зударшна уггар самукъа долуш дан кечъялар ду олу. ТӀаккха и кечъялар царна Дела реза воцчу агӀор кечъялар бахьана долуш, тӀаккха шен дегӀан лаамна тӀаьхьа еза иза, тӀаккха кхин жоьжахати чу йоьдуш ю и бохург ду и. ДегӀан ца луушехь, и тӀедуха, духар далахь, тӀаккха бӀаьрг ларбар далахь, и ца луушехь хьо деш хилар, это уже значит, хьо ялсаманин некъ буй, иза бу ахьа лаьцна. И чӀогӀа коьрте хӀума ду шуна, Дала делаш и. من آداب يوم الجمعة. 11-гӀа хьадис. ПӀераскан дийнахь рузбан ден дала гӀиллакхаш. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано аьлла аьлла: «إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة». ПӀераскан дийнахь ахь аьлча хьайн накъостига: «أنصت», саца. Ткъа саца хӀума йи, Ахьмад, саца, саца, дӀавана, хьо шулакх. Къамел деш ву цхьаъ, хьо хӀума дуьйцуш вац, ву цо къамел деш, цунна просто дӀасаца ахь аьлча а даже. «والإمام يخطب», имам хутба деш заман чохь ду и, ца мегаш дерг. Имам хутба деш хьал тӀеваьлла, цу моментехь просто дӀасаца аьлча, «فقد لغوت», эрна къамел дина ахь. То есть хьан рузба ял яйина ахь бохург ду и. Рузбан ял дӀайолу-кх хьан, просто ахь вистхилча даже. Цу рузбан, тахӀаджуд гӀуьттуш хӀума дуй вай маьждигашкахь лелош, нах вовшахкхеташ, Палестинехь доӀанаш деш цхьа хӀума ду. И имамас дийцина, иштта оццу хенахь тахӀаджуде хьагуллуш бу шуна, иштта ду шуна, вуьшта ду шуна, хьадуй, ламазе хьадуйла бохуш. Дийца а дийцина, юха хьал тӀе а ваьлла, хутба а дина, ша дагадина, уже вахьа воьссина, дӀадерхка воьдуш ву имам, рузбан де. Вообще вистхила мегаш момент яц иза. Вообще къамел, вообще ма де бохуш момент ю, кхетий шу? Иштта лаьцна, сан имаман иза тӀехьа лаьтташ ву. Хьан тӀехьа цхьа ма куьг доьттагӀа суна. Воккха саг ву иза. Мужик ву. Куьг доьтта цо. Яла, мила ву теша, хӀун боху теша, кхо юккъалчу вала. ДӀавирзи со. Тема. ТахӀаджуд ма цхьа доьхка ду бара. Ва хатта, рузба динчул тӀаьхьа со дӀавоьдуш, къема волуш ма вац со, цига хьалагӀеттина ара волуш ма вуй со. Этта дӀавоьду, яла, хьенех. Ма доьхка бара цо, али шош ма ду иза. Именно рузба дӀадехкечу къамел вообще дан мегаш долуш метте белшна куьг ду хьаийза оьш бо. Рузба дӀа ма доьхка ду бара цо бо. Ас иштта элира цо. Батта саций аьлла. Вист дӀа ца хилар со, хӀунда аьлча кхунна вист а хила, сан рузба галдахкаш ма яц. Цундела имама хутба деш хьал тӀеваьллай, вообще къамел ма де, шуьга бохуш ду шу. Кхетий шу? Хьан къамел дой, хьан рузба тӀера-м дой, хьан, но ял дӀайолу боху. 16-гӀа хьадис. استحباب السواك. Сивак хьакхар желательность юй, дикал. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано аьлла аьлла. ЧӀогӀа хьадисаш ду хӀорш, уггар чӀогӀа дарш ду хӀорш. «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة». Кхечу хьадисехь «عند كل وضوء» аьлла. Сивак хьокъехь хӀун боху? Шен умматан цхьа хала хир дацахь, царна цхьа хала хилар ша кхоьруш вацахь, хӀора ламаз деш хенахь цаьрга сивак хьакха аьлла омра дер дара ша. Приказать дер дара ша. Хьала а эккхина, сивак дуй? Иштта хьакха а хьакха, цхьа чуьйдайтар яра. Кхетий шу, мичахьара? Цундела деза ду шуна, суннат ду шуна. Ламаз оьцучу хенахь сивак хьакхар суннат ду шуна. Ламаз деш хенахь сивак хьакхар суннат ду шуна. Цхьаялчу меттехьа 70 ламаз санна деза ду аьлла, сивак хьаькхна дан ламаз. Сивак дозалла дуьйцучу меттехь, «مطهرة للفم، مرضاة للرب» аьлла хьадис ду. Баг цӀанъеш хӀума ю и? Дела реза веш хӀума ю и? Кхетий шу? АллахӀ реза веш хӀума ю и сивак? Баг цӀанъеш хӀума ю иза. Цундела и лелара цхьа чохь, шайн ламаз дечохь, масалан, йижарий шайн чу сивак охьа а йира, ламаз деш мит хьа а йоцахь, сивак хьокхуш ламаз дан хьовса. Сивак суннат ден де. Иза памятан чӀогӀа дика ду шуна. Памятан чӀогӀа дика ду шуна. Школехь доьшуш, кхечу меттехь эшар ма ю шуна память. Запоминание, хьифзан чӀогӀа дика ду шуна. Дика ю шуна сивак. Имамал хьалха корта хьалтаӀабар опасность дуьйцуш хьадис ду. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна: «أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار». Аллаху акбар! Ма чӀогӀа хьадис ду, хьажа. Имам тӀаьхьахӀоьттина ламаз деш волу саг вац. Иза ца кхоьру кхин, боху пайхамарс. Неужели ли не боится тот, кто поднимает голову раньше имама, что Аллах превратит его голову в голову ишака? Да? То есть, имамал корта хьалха хьалаайбар буй, хьалаайбар дуй, иза оццул опасно хӀума ду боху, даже хьо Хьан корта дала вириг корта бан кхерам болуш, оццул опасно хӀума ду-кх. То есть кхера ца кхоьру бохург ду, и бан мега хьуна Дала, оццул Далла гергахь боьха ирча хӀума ду иза. Хьан корта, вириг корта, представь, вахте хьалатаӀа хьан корта имамал хьалха, цхьа ца везаш далахь, цхьа бен ца хеташ далахь, суна ца хаьа. Вицвелча дац цига догӀуш, вицвеллий цхьа замкнуть динарг дац. Имамал специально, преднамеренно корта хьалха хьалатаӀабар опасно хӀума ду, пайхамарс бохуш, и ца кхоьру кхин, шен кортанах Дала вириг корта бар ца кхоьру и боху. Оццул опасно ду. Маьждиге вахар дозалла дуьйцу-кх. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Делан Элчано аьлла аьлла: «من غدا إلى المسجد أو راح». И маьждиге ваханарг мила а валахь, Ӏуьйранна, суьйранна, маьждиге лелар дуй? Маьждиге ваханарг мила а валахь, ладогӀалаш. «أعد الله له في الجنة نزلا». АллахӀ Дала цунна ялсамани чохь меттиг кечбо-кх. «كلما غدا أو راح». ХӀораза и ваха ма-сузза воьду, представь де. ХӀораза маьждиге ма-сузза воьду Ӏумар, Дауд, Аюб, Ахьмад, Анвар. А? Несаб. Алим. А? Кани и так далее. Маьждиге шу ма-сузза доьлху, Дала шуна ялсамани чохь хӀусам юха боху, мел доккха хӀума, ойла е. И тӀаьххьара хьадис дийцина дуьтур ду вай, яра чӀогӀа лардала дезаш хьадис ду. ЧӀогӀа лардан дезаш ду яра. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъ стеган билгало кхо хӀуманца ю боху. Признак лицемера трёх вещах. Признак лицемера. «إذا حدث كذب». Мунафикъ стаг мила ву? Уггар бухахь жоьжахати чохь хир волуш стаг ву и. Уггар чӀогӀа Ӏазап хир долу нах бу уьш. ТӀаккха цкъа а жоьжахати чу арабевр боцуш нах бу уьш. Кхетий шу? АллахӀ шайна оьзда нах бу уьш. Бусулба бу бохуш нахана юкъехь болуш, къайлахь бусулба боцурш бу уьш. Иза чӀогӀа кхерам ду. Керста нахал хуже бу уьш. ТӀаккха уьш. Но уьш муха бу? Церан признакаш ю. ХӀара кхо признак цара герга, явно лицемер, явно жоьжахати чохь хир волуш, даиман вогар волуш мунафикъ ву бохург дац иза дам. Кхетий шу? Но как будто он полностью лицемер, ел признак цуьнгахь йолуш ю-кх уже. Иза, можно сказать, лицемер, полный лицемер верг ву-кх иза аьлла, оццу куцехь дӀахӀуттуш ву-кх и стаг, оццу опасность ю-кх цигахь. И ер кхо сифатчехь дерг. ЛадогӀалаш. Первый дерг хӀун ду? «إذا حدث كذب». Ша къамел деш хенахь харцдерг дуьйцу. Вот, كذب гой, كذب харцдерг дийцина. Ас харцдерг дийцина муха хуьлу? كذبت. Ахь дийцина муха хуьлу? كذبت. Ахь дийцина муха хуьлу, йоӀ? Вот. Иштта, пранат юкъара бу хьан хьагина глагол яц? А, аса кхунда дезарг дерг дона, керчо къас. Такс. وإذا وعد, хьай, وعد. Склонять ел, وعدت. وعدت. Ти. Кхетий шу? ЧӀагӀо йинчу хенахь, أخلف, чӀагӀо йохо йоккху цо. Дош делла-кх ахь, цхьа хӀума дийр ду аьлла. Цхьа дош делла-кх ахь, цхьа чӀагӀо йина-кх ахь, хӀума дер ду аьлла. И чӀагӀо кхочуш ца йоккху ахь. Аманат. Кхетий шу? И тӀаьххьара, وإذا اؤتمن خان. Цхьана хӀуманна тешам вина-кх хьо. Хьоьга цхьа хӀума дан вертина-кх, хӀа, Селим, хӀара ахча дӀало, ПетӀаматиг. ХӀа, хьенех, хӀара къамел вайна юкъахь дона цхьаьнгге ма алалахь. ХӀара вай секрет между нами дона, по всему свету секрет дац. Между нами, по секрету всему свету дац хьуна дера. По секрету между нами дона. Ала ма ала, аьллай, и ала йиш йолуш вац-кх, хӀуъа хуьлахь. Кхетий шу? Хьайга цхьа ахча дӀаделлай, я хьайга цхьа хабар дӀакхачаде аьллай, хӀара цхьа хӀума дӀало аьллай, хьох тешнай, дика ду ахь, тӀелаьццай, иза кхочушдан дезаш ду-кх ахь. Хьо кхочушдеш вацахь, хьо уже мунафикъ сифат ду-кх хьох. Уже вирус ю-кх хьох мунафикъий. Уже мунафикъий цхьа признак ю-кх хьох. Кхетий шу? Цундела шаьш деш къамел бакъдерг дийца, шаьш делла дош кхочушде, шайх тешнитина любой хӀума тешаме хила. Кхетий шу? И кхо сифат ларде, Дала тӀаьхье беркате йойла.